Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring tengahing panglalah COVID-19 ring nasional, mawali kauningin tedun ring tanggal 30 Juli warsa 2022. Wilangan ipun kauningin makatah 4.000-an diri. Duaning asapunika, kauningin nasional mawali nguningayang pawuhan pasien padem COVID-19. Sampun awuku pawuhan pasien padem mungguh ring 10 diri. Asapunika taler indik panincapan pasien kenak COVID-19 kauningin nglangkungin kasus anyar. Wilangan ipun mungguh ring 4.000-an diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyinahang pawuhan kasus COVID-19 4.165 diri, dadosnyane wilangan kumulatif ipun langkungan 6 yutaan diri. Kawentenan pasien kenak wenten 4.597 diri. Selanturnyane pasien padem wenten 10 diri. Raris pasien sane kantun karawat wenten langkungan 40.000-an diri, miwah suspek wenten 3.000-an diri. Bali Post nguningayang.